bang phu vel son terang hin pen rada phan to war ka semarpi Hamren along thengpi kang hua gari pen kang hua bang phu kaching nang Mangkang along ningkan suri hini rain ko rahini ningkan phan crate troxy soarlo tum arta ki jumpen also ka chapathe do Himanta Bishwas Sharma Birta keme arjui tha ingdeng kep loke charlie also marla pen non high school living certificate mate HSLC asatlang ki pidunji atuma phan birta keme lapu henlo The youth of today are the leaders of tomorrow Pathepi and Ponsi Karbi Students and Youth Council Haurakhat Regional Council atum ingdeng kep loke charlie also marla pen non high school living certificate mate HSLC asatlang ki pidunji atuma phan aki joy pen science la pen mathematics aloke than ponji aphan our sai piponlo Labang so ke joy pen loke than ke pangching ponji lake thang ni phai kep la pen ke than ponji adim lake basic school dongmuka apor lake por phai ke thom la pen por phai pho an lasi prabjin pen labang so war sai ke endunji aning ke hang akorte la pen bong marli ke do an amen ka che thapdunji aphan pachini lo ang tonalam ka chini ponji aphan labang so screen along ke paklang pona number along humri ignon a number lake 7637913613 lapen 9864697573 Kardong bini prime time birta long pen ilisang pi marvelous rong parpi nonar ju ikha birta ang ton pen Rong robarlo radet ke mesen ka cheleng nang ji plote towards tame mesen donang ji la sopena joksi rong rup ka chingthur pen dang lok chuki chokama mo sitame chingthur ponunji jongsi mesen atawar ave plote rong rup sitame ke klar chena matsi ave Lason si socheng den taghat constituency angkang kedam tang ningkan kon pelone Karbiang Autonomous Council hin pen kilangpon kawi sorkar pen thangnat kapale kawi dera jok domroi hawar men kathara rong pen rong hanga rong ata abangki radatum mesen kachileng atawar avidet anpinlo bonda bangso hawara rat sitame sorkar penle langdam de thangnat kachin thura sayamo claim pipedet sitame radatum kachileng abangki kinang sotpu mathasi inut aning ke me bangphu domroi men ingtia rong ame karvel son tiranga hin pen towar kasemar ponche phan dihina kera pipajer pon Langdam pulo de socheng dhenta habar mate a constituency along abangke Karbiang Autonomous Council along stame em kilongdun ke paplutle pin adimlo bonta lapuson radatum ke mesen ka chelenga towar ka vedet pu abangke local MSC hinpen kelang ke pangkre budong pupoma mate constituency radaphan ka chilang perfect ajoglo budong pupo Karbiang Autonomous Council hinpen radaphan kilang ka mathapon do pu asonte lapuson inudabang pu radaphan towar ka semar pinangji athai avedet ji apodlo Ajad le pudam sitame domroi mening tia rong pen rong hanga rong adak kado kawe kilometer free social jaga bangke inud radaphan kamatha mate ningke me bang phu welson tirang hin pensi towar semar pipon detlo bangso jok hala bangso hawar aradatum lapuson ningke me bang phu phansi longri ar lokenang sot binong lasi radaphan kamatha pen alangli lapusona khi kachepadam si towar kasemar pipona putha khala bangso aradatum pen welson tirang aphan kachuro pajerpon News report Karbiang Long Live Nangkine matumtong haima mate nitum kanghotum tong haiji puka chapate sonsi Karbiang Long arlo bangke kaiki ama thengpi kanghotum sitame kangtonji kalisi aphiong thengpi kanghu lithuang ongsi thekpon longrong bangso jok namrai komsai khetum sitame arniwang amat dojoilong lesi konatsi thengpi kanghuma pu bangke arting nangchen anpin Lasonsi West Karbiang Long District Lakha Sirkep Amreng MEC constituency ke parlo Jirkendeng Police Station pen kilometer troxy bak kahilo Rong Chijeng along Hamren Forest Division Protection Ranger Sikaring hi pen Jalin si squad atum pen kaike joparni ingnamatheng pi kanghuwer achumang la pen agari atuma phan kinepon long Hamren Forest Division Protection Ranger Sikaring hi la pen arisang hotum pen kinepon long abangphu Bada Lamare West Gentia Hill District Suchianga rong ame karpusi pangthekpon
lapen kadokawe bang ke thamang bong bang hi atum ke katlong jui lopusi thanpon bangso kinep dunlong ahut gari arlo kangho thengpi kar thangpon pleng thup anpin bangso thengpi hithi jordam plote sika suri thomkep thikep an datangka longji puta protection ranger sikare hi pen pachini মানে atumi la jiringendeng pen kilometer thoksi bak dui la rong chijeng podim long asum nitum la khobor long lo je thengpi chomang atum lakwen thengpi mane load bomb hojat pusi arjulong amar dak bhame hamren ben barlo na ampare thik 8:30 malom tu andak le damlo ajo 8:30 malom le damlo ampare gari hum do theklam mane dambom load gari thengpi duko gari long amasi tu signal hoi pilo mane pasang se mane mane chupa joi phan ke kar log lo hai ame do afit pe arflung dun lo afit la shortcut tower pen hat pon lachi tower ma hat pon hat pe lo hai gari dha apare khang chek lo la gari long pen la asami nut neblong lo ben jirbo bahini ne kone do latum bang kajui ama thengpi do ge gari long afit check lo em sal do market government value 30-40,000 doi laben la hai mal ke pon ke sasniang meghalaya jantia hills long sasniang podim do sasniang lo si pon laben la non kene ba munit bangai lage bada lamare po sabra men ke ar suchiang aromen ke mukajau POPS reliang lage west jantia hills gari thengpi kanghu kinep karthang longa truck registration number ML0A1411 aphan nonamat protection ranger long si bipon pokloputa ranger hi sang hopen pachini pontru hamren ben daniel hi karbiang long life lakhain koira phonilip MSC constituency marjong klabasa hemalong thangthang ni phai sirkebar ni adapor phai kebapor nili BJP mondal committee klembang amai r6jet kachingwai kachingsai pedopo nili BJP mondal committee pen mate executive amai kang ni pon hut mai kachari pon nili BJP mondal committee amai phu bapuram teron hin pen mai chari ponlo labang so mai long man pengedo BJP East Karbiang Long district committee amai phu Roland Killing chetongdun nilip MSC Pobitra Rongpita chetongdun si kebang jarni anta nilip bahawara long ta BJP ajakong kapangtang thubom ji phan mailong jaipon Karbing long hawar tina long ta kaching thorawar sai kelong ke parivartana sarkar ke bang pensi niliba long ta dolo koilamati degrom RCC adolong ke patang silunijan tu chukuhla BBDC cheleng thora to war kaselam penchenglok ason kaching thurang thek claim pilo kadokawe ratanta chinilo lapen nili bahawar inglongar lok lapen thoy long anta ke pacheng thur ponjia phan puma tha ponsi ke damtang surihini rain koi rai sianingkan ar koi chikloni phai ingkoi rage thomarni panjan poisa ingtia rong along MP Horen Singh Beri deng pen poisa ingtia rong pen tarapung cheleng thora tuar kaselam ponjia phan MP ari deng pen long e sompon lo bonta piniar nianta kue banta ke takbak asin avi pinlang ajoini radatum chonghong phronglo labang solam the klar dagalam the kilongjia phan Ferangke hin pen karjuhut nilip MSC Pobitra Rongpia hin pen langboy kipipon ke on processi dolang akam ta claim tilang mo sanction order longote contractor phan pipo akam ta claim pon pipo pusi langboy pipon thu laso hut kachetongdon prabhari nilip mandal hun thangcho nilip BJP mondal committee adi hin rimbang Mohan Singh Teron BJP mondal committee cell morcha samai phu Kongchunbang local committee president Samsing Hanse secretary Dilip Teron kadokawe bang pharohini sosi armu chetongdon lapen mai long mesen pen mai pajut po a committee long a member detsi 1 lakh sosi doji lasi 1 lakh sosi akari korta phan labang so claim bang pu abang pi tum phan anman militum an sosi active labang so kipi doji phansi non nili la president nang pidat na pi dili labang so adai to bang nili otpon lo Koilamati pen Samson inti Karbiang Long life Asam angkang along arta ki jum sor lo pen chepa chora bangphu ki do anaphan Assam government a hin pen raikom sai ki tum aphan pin khatsi ke pane pen hem kang sam ke beng ponji aphan pin khat ponlo labang so sai ke deng pona jok rat pen ke rota dolo la pen kachedon dun dia tum sitame dolo labang so puthak thang ni phai trogar ni Assam chief minister Himanta Biswa Sarma hin pen pherangke mai phaponsi klar dak pen lamthe ke jai pon pedolo labang so pherangkia mai long lam theke paklang pon ke lapu henlo
asamang kangalong ningkan suri hinira ingkora hinia ningkan isivedang bongsi phan crate troksi mate lak trokra suri ingkoira kethom an dokai swarlo tum osoka chopathe pon a report reproductive and child health portal a hinpen kepaklang pon pedolo labang song bong pen phan crate trok swarlo arta ningkan krister kepen kijumatum lak isira suri phira pharo hinia phai ansitami dokoglo Lason si Chief Minister Himanta Biswa Sarma hinpen ke than pachini pon ke lapu henlo labang so sai ke deng pon la ke rada phan la pen sorlo tum a oga pran ke ma tha pen si labang so sai ke deng pon lo athe non a phir on swarlo tum arta ningkan krister ke pen kijumatum osoka chopathia phai nang bat pong labang so sai ke deng pon ke chunche te ke claim pon thu bom poputa than pon labang so sai ke deng pon ni phoge chokalong jesemet barak valley Murigaon la pen dhubri long ingtang kring pen kachesong stame thek pon long lo la pen bang sur hinira pharo phlira phikebra isia bang photuma phan stame kenep kangnang pon stame padu pon lo kadokove asamang kangalong la pusona lam hoi raikom sai kherdeng kepale laki suri phlira troxi kebra phli andolo pinpur dam sinang la puson sorlo tum arta ki chumpen osoka chupathea phai ke ong nai lake suri kre phlira pharo phlira thom kebra nar kepen dhubri district henlo adun dhulake suri kre hinira pharo hinira trok nar kebra nar kepen nagaung district henlo lapen ke thom lake suri kre isira pharo trogra phokebra nar kepen barpeda district henlo lapen lapuson phai ki jum nai lake pharo phlira thom kebra ke thom pen dima hasau district henlo Himanta Biswa Sarma hin pen sitame rada phan rai kom sai khet tumalong kachirap tun pen mesen pen labang so sai kapachun ponje phan kachuning ripon pado National Desk Report Karbiang Long Live Tangde pini prime time abir ta bangke la pasi kang tonik lo domi thak me kardong